dda, allan at Sean Bradley, lle gan Bradley mewn i'r cwrt Cosby, Bradley ar ei drod dde. Oedd hi'n ergyd wan yn y diwedd, arbediad syml i Alex Pennock. Cyfle cynta'r gêm yn dod i'r ymwelwyr. Peniad da gan Cronin ac ar y foli. Mae'r gôl agoriadol yn dod i Llanelli a Jack Norris sy'n sgorio ar fenthyg o gas newydd. Foli hyfryd gan y gŵr ifanc, heibio i Connor Roberts, y cochion sydd ar y blaen. Mae Caernarfon digon am y neddgar yn cymryd i hamser, a Roberts yn gyflwyno'r bêl i Sanca. Sanca yn edrych i fyny, mae basen i'n dda, at Can yn ceisio codi'r bêl dros ben Connor Roberts. Roedd hwnna'n gyfle da i Llanelli i ddyblu mantais. Ond un cyfle amlwg mae Caernarfon wedi creu yn yr hanner cynta yma, a hynny i Sean Bradley, ond eto tro hwn y bêl ymlaen, dyma Tristan Jenkins! O, arbediad rhyfeddol gan Connor Roberts. Y bas ymlaen a Tristan Jenkins yn troi i ddyn yn creu y lle. Llaw cryf Connor Roberts yn atal Llanelli rhag dyblu mantais. Caernarfon yn dyfal barhau gyda'r tafliad hir. Sears tuag at Harrison, mae Pennock yn dyrnu. Sears yn cyrraedd na eto. Mae yna waedd am gico'r smotyn. Sears yn cyrraedd y bêl yn gynta. James Walker yn anwybyddu. A dyma Llanelli'n gwrthymosod, a dyma Tristan Jenkins mas at Can y crysau coch yn y canol. Roberts yn gwneud yn dda i syrthio ar y bêl. Chwarae da unwaith eto gan Llanelli i ryddhau. Harrison Bright mewn i'r cwrt Cosby, mae'n mynd am yr ergyd ar draws gôl, ond dim digon arni. Sears ar y foli, mewn i drad Abadaki, cyffyrddiad cyntaf da. Yn erbyn Hopkins, wedi curo Hopkins at y postyn pellach lle mae Lock ar draws. Adam Davies i'r llawr, ond y drosedd yn mynd yn erbyn Adam Davies. Oedd e am gico'r smotyn. Nath Lock yn wirthiol i gadw'r bêl mewn. Pennock yn dda i arbed. Ac yna Adam Davies yn mynd i'r llawr. Norris at Can, o tackle wedi amseru'n berffaith gan Kyle Harrison. Dyma Joe Lloyd yn ailgylchu pethau i'r tîm cartre, a dyma Norris eto yn gyrru mewn i'r cwrt Cosby. Norris ar ei drod dde, yr ergyd ar darget. A Connor Roberts yn y fan ar lle i arbed. Mae Can wedi gweithio mor galed a wedi dwyn y bêl. Ethan Can mewn i'r cwrt Cosby. Dim llawer o gymorth. A'r ergyd yn syth at Connor Roberts. O fe nath e'r peth iawn. Neb yn agos i ddeud y gwir i'w helpu fe. Ceisio crimanu'r bêl o gwmpas Connor Roberts. Ond Roberts yn sefyll i dir. Bradley, y cymorth gan Owen. Bradley yn erbyn Sam Parsons. 5 yn disgwyl croesiad. Dyma Morgan Owen. Owen yn croesi. Pennock yn dod amdani. Abadaki yno hefyd. A hynna'r cyfle heibio'r postyn gan Connor Evans yr eilydd. Mae bron y bod chwaraewyr Caernarfon yn mynd o ffordd i gilydd. Y gecrydd yn cael ei gyrru mewn at y postyn agosa gan Jack Norris sy'n llawn hyder. Wedi sgorio yn yr hanner cynta. Dyma Morgan Owen yn gyrru'r bêl lawr y sianel. Mae dros ben y capten Hopkins. Connor Evans sydd ar draws. Evans at Abadaki. Maen nhw'n ceisio cael y gŵr yma ar y bêl cymaint a phosibl. Mae'n curo Parsons. Mae'n croesi'n beryglus. A'r peniad gan Connor Evans heibio'r postyn. Peniad rhydd. Crys dros i ben. Mae'n sylweddoli pa mor dda oedd y cyfle. Mae wedi bod yn gêm dramatig taw dim ond yr un gôl i ni wedi cael. Cymaint o gyfleoedd, ond mae Llanelli yn heiddi'r fuddigoliaeth o Stawi. Bradley at Lock.
Matty Jones mewn at Lock yn gyrru mewn i'r cwrt Cosby, Lock! A ma' nhw 'di sgorio! Yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau, mae e mor greulon ar cochion Llanelli, ond yr eilydd Josh Lock sydd wedi datgloi am ddiffyn Llanelli